Shalom, horsa mangenang, pajupang musik di programon, ima program jamita ibadah minggu di tanggal 16 Agustus 2026 di minggu pasapul sadahun dung Trinitatis. Turpun jamita tadi hari minggu di nak sian kitab Yesaya bidu 56 mamukka sian sada tolas suet walu. Topik di minggu radoti ulahon hati koran, taati hukum dan tegakkanlah keadilan. Turpun jamita file word boy mata jahadi kalau deskripsi sonon ma penjelasan di khotbah. Amang nang Aristoteles sahal filsuf sekaligus politikus terkenal sian Yunani heado mando songnon. Manusia itu kodratnya adalah makhluk sosial. Manang di istilah nasida didok zun politikon. Ido bahenna suadong taring manang cakar di jolmai. Ala memang dang lau gabe predator manang marburu menasida di topa. Alai gabe makhluk sosial do. Makana adong do di nasida logos manang bahasa. Bahasa on ma dipakai nasida berkomunikasi sesama nasida dalam persetusan. Ahado lapatan ni manusia sebagai makhluk sosialon. Lapatan na dang boy mangolu jolmai molo pujung sasada ibana. Manusia harus berinteraksi dengan manusia lainnya. Manusia harus hidup bersama-sama dengan manusia lainnya asa mangolu. Dungadong kesadaran taringot tu interaksi sosialon di pajong jong jolmai ma manang aturan. Tujuan na asa teratur akka jolmai. Manusia sadar bahwa mereka adalah bagian tidak terpisahkan dari komunitas manusia yang lebih luas. Manang ahan adi ulan nasida pasti do berdampak tu na asing. Bayak ko mamanginang molo adong kereta api na mangaren mandadak. Holan ala adong jol mana jugul na menerobos lampu merah. Tetak memulus menyeberang rel tung penunga dipaturun palang kereta. Gabi soma kereta on. Holan ala ni jol masih jugulon. Ala adong sada naso uduk tu aturan gabi terlambat masude kakak penumpang na adong di kereta api. Natabera mahaturkan itu turput tamanginang di ayat 1.2 on mataringot tunda mangaradoti dot bangulahon hati koran. Amanginang turpun ni jabitat tadi hari mingguan masuk maun tu horong kitab Trito Yesaya manang Yesaya bagian patoluhon. Di bagian di gobaron mas situasi ni bangsa Yahudi dung hamumula sian tano Babel. Jadi hal pertama na di sonahon panuhirang Yesaya di tu bangsa Yahudi dukon mula nasida tutubu na pasukiti ikon radotan nasida do ni debata jala ulahon ma hati koran. Jadi jumolo do dipalua di bata bangsa Juda sian parhatobanan baru ma dipangido hauduhon nasida mangulon patik. Allah menyelamatkan terlebih dahulu bangsa Yehuda, baru kemudian ia meminta kepatuhan manusia melakukan segala hukumnya. Allah berbuat terlebih dahulu, baru menuntut kesetiaan umatnya sebagai balasannya. Molo dipangatusian ni kerja luteran, taha persaido, haluau ni jolmai holan alani asini rohani di batado, manang sola gracia. Allah memberikan keselamatan kepada semua orang secara cuma-cuma tanpa syarat. Tung di dok pedison rado cima dohot ulahun mahati goran dang asa malua hita ainga malua hita alai hau duho dison natudos mai tu parbuini ha porsiota molo natutudo hita si ihu tun Kristus totu ta ulahon doa kapatina Yohanes 5:14 ale kumahamuna molo di ulahamu nahu patikoni tu hamu namargabus dojol molo di goare dirina hala Kristen alai dang di ulahun kapatiki jala di dok disi ai jonok nama ari hatuaku lapatan na naroma debata mana gi parbueni ha porsian ni jolmai aisien parbuena do habotoan manang nadenggan batang ni hau manang dang ayat tolu tu onom on ma pajakono ni debata tu hala dagang dot na pinakis adong dua ragan mi hala na jojo dicap halak Yahudi sebagai orang cacat ima halak dagang manang halak na non Yahudi na mian di tanah Yahudi dot halak na pinakis manang somali dok sida-sida halak naung dikebiri asau nang boy margeleng. Biasa nak halak sisongonon di pasiding halak Yahudi don sian humaliangna. Mereka masih memiliki anggapan bahwa orang-orang seperti ini tidak akan menjadi pewaris kerajaan surga di masa depan. Alatai dan mahatani debatana di pasaan si Yesaya berbanding terbalik dengan pandangan orang Yahudi selama ini. Aka halak nama jujur air sahabat ni debata halak Yahudi marang naso Yahudi pei lehonan ni debata matu nasida sadapat jabaran dohot gor na dumenggan sian bagas joronai gor na sotupa mago ninna dia 5. Pitu tua ewalu debata papungon bangsora namar serak. Sada sian misi ni Mesias molo manghihuton tradisi Yahudi, ima lao papungon muse sude halak Yahudi namar serak di pangaratoan. Dungro mahisiason papungon nama sude halak Yahudi mula tu Israel, jala bahinon nama Israel gabe sada bangso nabalga songon di masa Raja Daud. Jala odo sada alasan puasa dang dijakon halak Yahudi Yesusi sebagai Mesias. Ay salaleng na mangolo Jesus dang boy di papungon ibana sude halak Yahudi namar serak. Una ko papungon na di pangaratoan.
Haru pado muhon halak Yahudi dot halak Samaria pe ibanandang sanggup. Saat tu nama te Yesusi, jela mangolu muse, jela naik tu surgo, tetap dope marmusuh halak Yahudi dot halak Samaria. Tung pe haduan berhasil do si Filipus pasaton bari talas niroha tu halak Samaria, jela gudang sian halak Samaria gabe si hutoni Kristus, jela dipadidihon. Molo di pangatusian di halak Kristen, na didok na papunguhon muse, aka bangso na marserak, lapatan na, para ratot jamita, taringot tu bari talas ni rohai, tu sadok portibion, asa sude na soman ada Kristusihian, gabe ubege gorani Yesus, gabe si hutoni Kristus, jela dapotan haluan, mari tehite haporseo tu Yesus Kristus. Nasi pasalon jamita manginang na perjolo, keadilan dan ketaatan adalah wujud nyata iman. Di tonah turpuk tahun do tuhita di hari mingguan, halak Kristen dada holan mangkatahon akka patit ni dibata di permingguan. Alai na do mangulausa di parngulon sedapari. Dang rikot di portibion akka halak na malo marjamita hata ni dibata. Akka halak na malo mangulahod do. Orang butuh melihat praktek nyata dari iman, bukan hanya dogma dan ucapan saja. Jala molo natutudo hita halak Kristen, ikut taradoti do nasa uhum, jala tapa jongjong mahati goran. Orang Kristen yang benar adalah orang yang patuh terhadap aturan dan hukum. Sebab tidak ada hukum yang bertentangan dengan kehendak Allah. Roma 10 ayat 1 2, tiap-tiap orang harus takluk kepada pemerintah di atasnya, sebab tidak ada pemerintah yang tidak berasal dari Allah, dan pemerintah-pemerintah yang ada ditetapkan oleh Allah. Dapat duahon kritik terhadap penyalahgunaan kekuasaan. Tung pedidok ikut duduk kita tu pemerintah, namun ketaatan kepada pemerintah tidak bersifat buta dan mutlak. Orang Kristen didorong untuk menyuarakan keadilan, terlebih ketika terjadi penyalahgunaan kekuasaan. Dipisah si Yohanes Paddi do Raja Herodes Antipas, na pasautun anggi boruna si Herodias gabe persodukna. Dang tama di hona sida ni naibana. Lason madalan na mati si Yohanes Paddi. Di sepanjang perjalanan di bangsa Israel, boy do taidaun. Di lausi Raja Saul do hatani debata, ujungna mati maibana di perperangan menghadapi bangsa Filistin. Mangalakap do Raja Daud do si Betseba, do ngasaripin si Uria. Ujungna saliling na mangulu Raja Daud, masa maka pangalakupion di tonga-tonga di Kalorkana. Jala saat na mata si Daud, dang hari do dibebeli si Betseba persoduk ni Raja Daud. Betseba tidak pernah disebut sebagai istri Daud, tapi dia tetap disebut sebagai Betseba istri Uria. Artinya, ada konsekuensi bagi orang-orang yang melanggar perintah Tuhan. Sekalipun pemimpin adalah orang yang dipilih oleh Tuhan, taberang mak boido tong di lau sinasida hatani dibata. Jadi tugas utama songon halak kerja kita manangnya konaka panggom-gomi di negara tahun asa itoktong di ramuti jala di tugu-tugu dibata, asa anggia nasa putusan na ditotop pondasida sadalan do sakap ni dibata. Dan orang Kristen juga diminta untuk menyuarakan ketidakadilan tentu dengan cara-cara dan koridor-koridor yang telah ditentukan. Napatuluhon gereja harus bersifat inklusif. Di jako debatado akka halak nari pasiding bangsa Yahudi tu bagas jorona, ima halak dagang dohot halak napinakis. Lapatanna gereja juga tidak boleh menolak siapa saja yang datang ke dalamnya. Haru debata dang dibeda-bedahun akka naposona. Di do dia epitu ai targoar bagas pertanyaan do bagas tu saluhut akka bangso. Di bahenia manginang di tonah do tu hita asa taholongi jala tajakon nasa jolma songon nama kaholongi dita sendiri. Aido na didok Yesus, hormatilah ayah dan ibumu dan kasihilah sesamamu manusia seperti dirimu sendiri. Pasangan mamangmu do inongmu, haholongi madonganmu songo dirim. Amen ima jona boy hutabok kami, mudah-mudahan mohon boy bangurup ya kadongan di nalo parare jamita tuari bingkon. Molate, Tuhan Yesus memberkati, shalom.